Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aftah alaina futuhal arifin. Allahumma aftah alaina futuhal arifin. Allahumma aftah alaina futuhal arifin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan moderator yang saya muliakan, tuan-tuan guru, para alim ulama, para masyayikh, para asatidzah, para salikin, mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi tajuk yang diberikan kepada saya adalah terkait dengan af'alullah, yaitu perbuatan-perbuatan Allah. Perbuatan-perbuatan Allah ini dia dibahaskan dalam sifat 20. Sebuah kitab yang dikarang oleh Syekh Sayyid Ahmad bin Syekh Sayyid Zaini Dahlan, yaitu mufti mazhab Syafi'i di Mekah. Dia karang sebuah kitab yang bertajuk Taqribul Usul li Tasyilil Wusul ila Ma'rifatillahi war Rasul. Dia karang sebuah kitab tasawuf yang boleh kita katakan itu adalah tauhid sufi. Dalam kitab itu diletakkan ada dua bahagian. Yang pertama dikatakan sebagai ma'rifah ammah, yang kedua ma'rifah khassah. Jadi berpijak di atas dua ini, maka kita membicarakan berkenaan dengan af'alullah, yaitu pembahagian dalam sifat 20. Sifat salbiyah yang kelima, wahdaniyah, itu membincangkan berkaitan dengan tauhidul zat, tauhidul sifat, dan tauhidul af'al. Kita tidak membahaskan berkenaan dengan tauhidul zat atau tauhidul sifat. Kita membincangkan berkenaan dengan tauhidul af'al. Tauhidul af'al artinya menafikan kam munfasil dan kam muttasil pada af'al. Ini dalam pengkajian ma'rifat ammah. Maknanya sebelum kita masuk ke kawasan ma'rifat khassah, kita kena ma'rifat ammah terlebih dahulu, yaitu mengaji sifat 20. Sampai benar-benar kita mahir, maka kita kena fikirkan satu lagi, ke mana tauhid ni nak kita bawa. Bagaimana kita memakai tauhid ini dalam kehidupan kita. Sebab itu Al-Imam Ibnu Atha'illah As-Sakandari yang dimaqamkan di Jabal Muqattam itu dikatakan sebagai ma'ala yang kedua. Di situ Syekh Ibnu Atha'illah As-Sakandari, beliau pernah menyebutkan syattani bainama yastadillu bih wa yastadillu alaih. Syattan maknanya dua benda yang sangat jauh. Bainama di antara sesuatu yang yastadillu bih, yaitu mengambil dalil dengannya, au yastadillu alaih, dan mengambil dalil
ke atasnya. Mengambil dalil tentang wujud Allah Subhanahu wa taala dan Allah itu menjadi dalil tentang kewujudannya, itu dua perkara yang berbeza. Tetapi dia punya permulaannya adalah dengan mempelajari tauhidul af'al, yaitu mentauhidkan perbuatan-perbuatan Allah. Maka dalam pengajian ilmu usuluddin, kita menafikan ada Tuhan lain yang boleh melakukan sebagaimana yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita juga menafikan satu benda yang sama dilakukan oleh Allah, dilakukan oleh makhluk Allah. Sebagaimana mengangkat tangan, ini adalah dipanggil fi'lun ikhtiyari. Degupan jantung itu dipanggil fi'lun ittirari. Fi'lun ikhtiyari maknanya menggerakkan tangan ini adalah datangnya daripada ruh dan juga nafsu. Ruh dan juga nafsu. Artinya menggerakkan tangan itu dengan ruh, kemahuannya datang daripada nafsu. Baik. Adakah di sana perkongsian di antara yang punya tangan dengan pencipta tangan, yakni Allah Subhanahu wa taala? Maka apabila kita mengaji tentang tauhidul af'al, kita mengatakan kita menolak sama sekali kam muttasil dan kam munfasil pada af'al. Maknanya kesemua af'al itu puncanya satu, datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Adakah dalil yang menunjukkan bahawasanya memang kesemuanya datangnya daripada Allah? Ada. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kamu dan Allah menciptakan apa jua yang kamu lakukan. Yang lain, wallahu yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyarah. Maknanya Allah yang menciptakan dan Allah yang memilihkan, takdirnya maka lahumul khiyarah, mereka tidak memiliki sebarang pilihan. Atau ditafsirkan dengan Allah yang menciptakan, Allah memilihkan sesuatu yang baik bagi mereka, bagi manusia. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Apa jua yang menimpamu di bumi ini atau pada diri kamu sendiri, illa fi kitabin, melainkan semuanya sudah ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala. Fi kitabin min qabli an nabra'aha, sebelum kami lepaskan takdir itu kepada manusia. Maka dalam mengkaji berkenaan dengan takdir, qada dan qada ini yang kita dengar tadi disebutkan oleh penceramah kita, saya sempat dengar lalu tadi berkenaan dengan ahadiyah, wahdah dan wahidiyah. Maka kajian ketika wahdah, iaitu kajian sifat ilmu Allah Ta'ala, segala-galanya itu maklum di dalam ilmu Allah, segala-galanya. Karena ilmu Allah itu bersifat qadim lagi azali, tidak berpermulaan. Segala benda, sama ada yang belum, sedang dan akan datang, kesemuanya di dalam ilmu Allah Subhanahu wa taala. Atau istilah yang digunakan pakai yang dahulu, yaitu semuanya qadim di dalam ilmu Allah Subhanahu wa taala. Maka daripada kajian ilmu ini, yaitu sifat ilmu Allah Subhanahu wa taala berta'alluq dengan ta'alluq inkishaf, tidak ada satu pun yang tidak diketahui, melainkan semua diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Mengetahui yang wajib, mengetahui yang harus, mengetahui yang mustahil. Maka yang wajib itu yaitu zat dan sifat Allah Subhanahu wa taala, atau mustahil atau juga yang harus. Ini perbahasan dalam tauhid atau ma'rifat ammah. Tetapi lebih kita mendasari berkenaan dengan sifat ilmu Allah Ta'ala ini, pastinya Allah itu bersifat iradah. Sifat iradat Allah Subhanahu wa Ta'ala ini berta'alluq dengan ta'alluq takhsis, menentukan. Seperti dalam surah Az-Zamiyah kita bacakan wa khassasathul iradah,
dan apa jua yang menentu oleh sifat iradat. Wa khassatul iradah maknanya apa jua yang ditentukan oleh sifat iradah. Maka sifat iradat ini dia menentukan salah satu daripada al-mumkinan al-mutaqabilan. Maknanya dua perkara yang sering berbenturan, berlawanan, Allah akan tentukan satu. Seperti gerak dan diam, tidak boleh terjadi saat yang sama, bergerak dan diam pada saat yang sama, melainkan mesti berlaku pada saat yang lain. Kalau saat ini bergerak, saat yang kedua dia akan diam. Artinya apa? Artinya takdir manusia itu, af'al Allah Ta'ala itu berlaku pada setiap saat, pada setiap tempat, pada setiap masa, pada setiap benda. Contoh yang mudah, yang biasa saya buat ketika mengajar tauhid. Tuan-tuan, dinding rumah kita, kita akan lihat dia 10 tahun yang akan datang, dia akan semakin pudar. Tapi kalau kita berada di situ, kita tak perasan kepudarannya. Tapi setelah 10 tahun kita datang balik, pasti ada perubahan. Dan perubahan itu berlaku pada setiap saat, berubah sedikit demi sedikit, sedikit demi sedikit. Maknanya pada setiap saat berlaku takdir, berlaku af'al Allah pada perkara tersebut. Baik. Jadi Allah menentukan gerak atau diam. Dan ketentuan Allah, iradah itu dia mesti muwafaqah dengan sifat ilmu. Itu kita kata ilmu tadi ibu dia. Kalau Allah mengkehendaki pada satu saat si lalat itu menggerakkan kepak dia pada saat itu, dan pada saat yang kedua ada lagi kehendak Allah Subhanahu wa taala. Diamnya lalat daripada mengepak itu di bawah ta'alluq iradat Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah menentukan pada setiap saat, dan ketentuan Allah itu direalisasikan dengan sifat kudrat Allah Subhanahu wa taala. Maknanya bila Allah mengkehendaki, maka Allah mengadakan dengan sifat kudratnya. Maka jadilah apa yang terjadi. Maka kudrat Allah Ta'ala tadi bila terjadi dipanggil tanjizi hadis. Tanjizi hadis makna terjadi itu, terjadi ini, apa sahaja, maka takkan lepas daripada kudrat Allah Ta'ala. Maka gabungan daripada kudrat, iradat, ilmu itu dipanggil takdir. Dan apa yang terjadi itu dipanggil dia sebagai af'al Allah Ta'ala. Maknanya pergerakan tangan tidak akan bergerak kalau seandainya Allah tidak mengkehendakinya dia bergerak. Tidak akan memandang seseorang melainkan Allah mengkehendaki dia memandang. Itu karena kita mengaji tadi, kita sebutkan berkaitan dengan turutan terjadinya sesuatu daripada ilmu, iradat dan juga kudrat. Maka jadilah dia ini. Maka kita tak payah pandang jauh-jauh, karena dalam kajian tasawuf mukasyafat dia ada istilah alam kabir, alam saghir. Alam kabir iaitu alam yang sangat besar, alam yang di luar sana. Tak perlu tengok alam yang jauh, tengok alam yang dalam tubuh kita sendiri. Sehingga Allah mengatakan wa fi anfusikum afala tubsirun. Pada diri kamu, kenapa kamu tak perhatikan? Di situ adanya petunjuk kepada alam kabir. Kalau diri kamu di luar alam, di luar sana adanya matahari menari, di dalam diri kamu juga ada, yaitu hati kamu, tempat jatuhnya nur ilahi, tempat jatuhnya nur daripada Allah, jatuhnya nurul haq dan sebagainya. Maka menerang hati manusia dengan cahaya makrifat, sebagaimana matahari menerangi alam ini. Maka tengok pada diri kamu sendiri, tengok yang jauh susah nak nampak, tengok yang paling dekat dengan kita, diri kita sendiri. Maka diri kita ini dipanggil mazhar tajalli af'al Allah Ta'ala, tempat tajalli perbuatan-perbuatan Allah. Maka di antara perbuatan Allah yang ditajallikan pada diri seseorang, ya, di antaranya adalah perbuatan ikhtiari dan perbuatan ittirari. Sebutkan pada awal tadi, ikhtiari boleh dipilih pada zahir, ittirari tak ada pilihan pada zahir. Seperti jantung kita berdenyut, boleh kita suruh dia berhenti? Tak boleh, tidak ada pilihan, ittirari. Tapi ada perbuatan yang boleh kita pilih.
Kita boleh berdiri, boleh berjalan, boleh itu, boleh ini. Pada zahirnya adalah itu daripada pilihan kita. Hakikatnya bagaimana? Kita sebutkan pada awal tadi secara ringkas. Ya, itu iradah tadi ta'aluk taksis. Dia yang menentukan semua. Duduk, berdiri, diam, bergerak, memandang, menutup mata, kesemuanya daripada Allah. Bercakap dan juga diam, itu daripada iradah Allah Subhanahu wa taala. Zahirnya daripada makhluk, hakikatnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka sama ada ittirarikah dia, sama ada ikhtiyarikah dia, kedua-duanya daripada Allah Subhanahu wa taala belaka. Cuma daripada sudut manusia itu sendiri, bagaimana dia menghadapi, menanggapi yang dimaksudkan dengan takdir, qada dan qadar. Sebab itu Rabi'atul Adawiyah mengatakan apa dia? Kami kaum yang tidak meninggalkan amal tetapi tidak berpegang kepada amal. Syekh Junaid Al-Baghdadi juga begitu. Suruh orang beramal, thumma setelah itu kamu kena lihat kamu tidak melakukan amal tersebut. Ini cakap orang sufi. Atau dikatakan kunta bila anta. Ini semua cakap orang sufi. Yang kita katakan tadi, perbuatan ikhtiyariyah zahirnya kita, hakikatnya daripada Allah. Syekh Junaid mengatakan begitu, kunta bila anta. Jadilah engkau dengan ketiadaan engkau, sehingga tidak ada ananiyah, inniyah dan sebagainya. Maka daripada perbuatan ikhtiyari, perbuatan ittirari yang terbit pada diri kita, maka dalam diri kita ini ada satu alat penimbang yang sentiasa memandang, yang mana dalam tubuh kita ada seketul daging, dipanggil qalbun jasmani. Qalbun jasmani, dia ada bilik-biliknya, kata guru saya dulu, sampai 70 bilik yang perlu dibersihkan sehingga menjadi 70 hijab. Dan dia ada di dalamnya itu dipanggil sir, yang paling dalam sekali dipanggil sir. Dan untuk sampai ke situ ada tingkap, ada 2 tingkap, tetapi daun tingkapnya cuma 1. Artinya apa dia? Daun tingkapnya cuma 1. Kalau dibuka sebelah sini, maka dibuka sebelah sini, tertutup sebelah sini. Dibuka sebelah sini, tertutupnya sebelah sana. Dia 2 tingkap, tapi daunnya cuma 1. Kalau dibuka yang ini, ditutup yang ini, terbuka yang ini. Tingkap apa itu? Yang pertama dia kata tingkap alam mulki, kedua tingkap alam malakut. Kalau ditutup alam mulki, maka zahir alam malakut. Ditutup alam malakut, maka zahir alam mulki. Alam mulki artinya berpegang kepada zahir. Kalau alam malakut berpegang kepada hakikat. Maka orang ini bila mana dikatakan hati tadi ada 2 tingkapnya, memandang ke alam mulki, memandang ke alam malakut tadi, maka yang nak menilai memandang itu siapa dia? Maka disitulah kajian dia bersambung kepada kajian nafsu dan juga ruh. Ini kajian yang sangat mendasar, sangat mendasar. Dan kita tak bincang terlalu panjang berkenaan dengan perkara tersebut, karena ya, pada pandangan pribadi saya sendirilah, ya, medan membicarakan ilmu yang seperti ini kalau digali dalam lagi bukan medannya. Cukup kita karena sini memang kita ada keahlian, tetapi untuk berbicara lebih dalam daripada itu lagi nanti akan mengakibatkan terfitnah. Jadi saya sebut apa itu sahaja. Ruh dan juga nafsu, peranannya macam mana? Kalau memandang kepada ruh, kalau memandang kepada nafsu. Karena kalau memandang kepada nafsu, itu jadilah segala af'al yang disebutkan tadi, dia akan rasa diri dia sendiri yang buat. Sembahyang malamnya daripada usaha dia, kemudian baca Qurannya daripada diri dia. Kalau sedap baca Quran, dia rasa seronok. Kalau zikirnya rasa kuat, dia rasa seronok. Kalau ramai orang wirid, dia rasa seronok. Bagi yang memandang kepada ruh, dia tak ada kesan terhadap itu semua. Baca sedap tak sedap tidak memberi kesan. Kerana itu firman Allah Ta'ala yang dilihatnya apa dia? Tajalli af'al pada perbuatan membaca Al-Quran tersebut. Itu yang dilihat. Kerana tajalli af'al ini, dia sebenarnya konteks sehingga sampai kepada hadiah zat. Itu. Makna kalau pandang dengan pandangan ruh, kerana ruh ni takbir langsung daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi saya sebutkan tadi, yang pada awal syattani baina
bainama yastadillu bih wa yastadillu alaih. Yang mana kalau mengambil dalil dengan perbuatan-perbuatan ini tadi, ini dikatakan sebagai yastadillu alaihi. Ini dalam ahli sufi, orang ini masih lagi dikatakan salikin, orang yang baru dalam perjalanannya untuk sampai ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Kalau yastadillu bih, orang ini dikatakan memandang daripada jalan tanazzul, memandang kepada ahadiyah, turun sampai kepada roh diri dia. Yang ini kita katakan tadi, iaitu dua tingkap tadi. Kalau memandang kepada makhluk, baru nampak kepada Tuhan, pintu yang terbuka adalah pintu alam mulki. Kalau dia memandang kepada Tuhan terlebih dahulu, dan baru nampak diri dan perbuatannya, itu dikatakan memandang ke alam malakut, iaitu memandang dengan memandang kepada roh dia. Maka akhirnya bagaimana? Timbullah ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Karena tidak ada lagi dakwa-dakwi, tidak ada ananiyah inniyah, sungguhnya aku itu, aku ini tidak ada. Karena semua dipandang daripada Allah Ta'ala. Tapi berjaga-jaga, dia kena ada ma'rifat ammah sehingga tidak terjerumus dengan fahaman Jabariyah. Kalau tak, nanti dakwaan ini untuk menyelamatkan diri daripada dituduh sesat atau dituduh orang berdosa. Dia pergi berzina, dia katakan kat mana tempat baik. Dan kenapa berzina? Dia kata takdir Allah Ta'ala tahap diri aku sendiri. Itu Jabariyah. Kita berpegang kepada ahli sunnah. Bagaimana? Usaha ikhtiar membuat sesuatu yang baik, mengelak sesuatu yang jahat. Tapi pegangan hati kita adalah keputusannya Allah, bukannya kita. Tapi kita cuba sedapat mungkin. Pada masa yang sama, hati jangan putus daripada syuhud kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga muraqabah dengan menafikan kewujudan amal dan diri dia. Baru akan dapat ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Ini satu perbahasan yang panjang, tuan-tuan. Tapi masa diberikan saya ini rasanya dah tamat dah. Itu nak kita cerita, tuan-tuan, mengaji tauhid kan daripada kudrat, iradat, ilmu, itu kan makan masa yang lama. Kudrat tu dibahaskan oleh ulama dengan begitu detail, iradat begitu juga dengan ta'aluk-ta'aluknya. Barulah kita bawa kepada masalah ilmu qada. Tapi dalam masa yang singkat ini nak bahas semua tak mampu. Cukup ya kita membahaskan tadi, iaitu berakhir dengan memandang af'al tadi daripada Allah. Karena kita dah bahas mula tentang wahdaniyat, menafikan kam muttasil dan kam munfasil pada af'al. Jadi maknanya kita memandang, kita melihat dengan hati kita, dengan basirah kita, syuhud yang tidak putus kepada af'al Allah Ta'ala sebagai jalan orang-orang yang sadikin. Nah, itu permulaan perjalanan, tak ada nafikan, tuan-tuan. Nak pergi jauh daripada itu perlu kepada mursyid, irsyad daripada mursyid yang mursyid, guru yang mursyid, syekh yang mursyid, yang boleh mendidik rohani, tidak sekadar mendidik jasmani seorang salik. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.